Halo sahabat Ultramedika, tahukah kalian seberapa pentingnya beretika saat batuk dan bersin? Beretika saat batuk dan bersin berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus secara luas melalui udara bebas yang berpotensi menular ke orang lain di sekitar kita. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang benar itu? Yang pertama, saat kamu batuk atau bersin, jangan lupa menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Yang kedua, buanglah tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Yang ketiga, apabila tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam. Yang keempat, kamu juga bisa menggunakan masker saat dalam keadaan bersin atau batuk. Yang kelima, segeralah untuk mencuci tangan kamu menggunakan air bersih yang mengalir dengan sabun atau dengan antiseptik yang mengandung alkohol. Yang keenam, jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Nah, sekarang sudah paham kan? Yuk, selalu menerapkan etika bersin dan batuk yang benar ini di kehidupan sehari-hari. Sehingga kita dapat mencegah penularan bakteri maupun virus yang ada di lingkungan sekitar, agar kesehatan kita senantiasa terjaga. Salam sehat bersama Ultramedika.